un hogar accesible, seguro y bien ubicado? Este departamento en planta baja, en el fraccionamiento Cañadas del Bosque, Tlajomulco, es tu oportunidad. Soy Nelly Sánchez, con 2 recámaras, sala comedor, baño completo y estacionamiento. Se entrega listo para habitar. Precio: 595,000 pesos más escrituras. Aceptamos crédito Infonavit y contado. Ubicado en un coto privado con vigilancia 24/7, disfrutarás de tranquilidad y seguridad. A tu alrededor encontrarás escuelas, supermercados como Bodega Aurrera y tiendas de conveniencia, y varias líneas de transporte público. Además, estarás cerca de importantes vialidades, facilitando tu movilidad. Contáctanos hoy mismo y agenda tu cita con Nelly Sánchez. Tu nuevo hogar te espera.